to churu parpek lo nali tum dak 26 dolar bagori media bitung atum ana pan sutami nali tum aphan churu pek lo dili tum nangge phateng pe nali tum malong ko humri apena pod lesi nili tum pe posin nali tum aphan media abiting tum han nanga chupa akenang sot alam the putha ke la phalo nili tum kedam tang January 2 tarik ani adak Karbi Anglong Automat Council Tourism Department atum sar Ritesh hi lapen kapre prek adak klem rapet WWF atum lahai stame alang itum ladak diplu pelang sudalam along na kohumri alam theputhak sin ditum chingrum lo nasi non pu sengnarong akang bora alang li chondro sengnar sa nang chetong don lo alang li ke sengnarong pen akang bora lo lapen adun thu pu ke la ke pu terang arong ladak anchu cherong tapu sarbura sa terang arong akang bora lo lapen adun thu pu nilitum klem rapet dorapet rong sivet atum dak thangcho sor pen stame nilitum dolo lesi nilitum labangso amedia pen kipu kang choma bang kela halo lasi non la kedam tang January 2 tarik ani ladak diplu pelang su nalong tourism department atum pen ala tu la bangso na kohumri ke la so putha bangke ni tungi pudunje bang kela halo lasi dal ni tum arlok isivet ladak diplu pi ke do athoy ke do ara tum thang na ta arjudunong li pen si halapu pen dering arlok pen kewang thu pen se ladak enang ko humri alam the bang sini tuma sab ki puje phan sini tum ke labang so media pen na jok nang le tuma phan pachini lo ladak tourism department na tuma phan tamela pen sar Ritesh hi phan setame la sini tum ki puje bang halo aprang sih ki puje bang halo ini tuma sar tourism department along alang li em Ritesh hi alang li aphan ni tum thang ta pudama thai we alang li ke chok che ke ni tum thek dam long le setamin ni tum ki pudam ji pa bangke ladak diring arlo kolong ke do haladak ini tuma korte lo raja ningti lapen hadak ares lang ho tum do je raju tisu pudo lapen ako pu ladak alom setame do de dak rong pharong alom mang setame inut bahani tum do setame tum amen sung lor le lo seta jase mera bangke nonomat alang li non BJP along ke do bom lapen ki khibom ke alang li non rajan ingti halo lapen hala raju tiso tum halo lapen haladak penang atum dolo lasine kanang sota bang ligi pudama bangala halo alang li rajan ingti nang li kopi kama thama nang li phan nang pujia bangke la polo nang li chokchi puleni tum jasimet ke nang pukali setame nang li misen lo je la tourism department em sa Ritesh hi aphan nangli tum dak diplo langson an walo nang phalo lapen nang humri lo walo mesalo setame aprang sia bangke nili tum ki pujia bangke la dak diplu pi arat arong ke dotum ana phan non nangli phana pujia bangke nangli ko pia kama thama nili tum la dak diplu pi arlok ke dotum arada phana nangli theklong aderma la dak nangli tum klem rapet dora pet lapen nangli tum kai ki ta chelang toy ajir pijir po phan setami nangli tum do seta kopia posi nangli tum arju chikedat ma labangso alang sun ke lake aprang kedam tan ingkan setame nili tum ladak la so diplu pi ke do thoi phangcho rong sengna rong lapen rong hang rong lapen anchu che rong puta sa te rang rong lo la se hala tum pen chelang pet si nili tum ke haladak diplu pi alang sun along hadak litum kijui ke lang adim litum hemtap ta kim dam lo pandam lab lo toward abunai lab lo sitami labangso tourism department atum non Karbi Anglong Autonomous Council pen tourism department atum pen ajok thalang polam pen grand grelang non pa grand pola pen non pangcheng pon pu mo ke wang jen kan pen ke mo ke wang jin kan pen ke pu batai patana cha posini tum ki ing samri chot sitami aprang sia bang ke ko masi pa prang loma le ka du ka bitum ta chini mo ka do yin na pathana la sini legi puji bang bang ke la pohang lo nili tum si pangcheng pa prang lo nili tum hem tap ta kim nam lo toward da selam lo adim da pandam lab lo thimpi bhare bhare tan tum pilab lo setami nona bang ke ha nali tum thanglong asor ba diring asor sinali tum ke nona bang ke
li tuma phan ar kan pik la pen li tuma phan ar lo ka phan nama tha thepin pen si ban ar ju ji pen pen se ha da ko tourism department sar riti sing hi phang ta milang tum van de van tami claim rap pe dam rap pe na oi pe ta minang li tum la da diplupi ke do ara tum la pen la sabang so diplupi ke do hoi la bang so rong thom pliara tuma phan aprang si ke nangli tum aju che ka son te mesenji dili nangli phan ki puja bangke nasi la bang so media true pe nangli phan ki pu bangke nang korte raja ning ti nangli phan ka chuning re bangka lalo nangli la pu ki claim bangke chok che nili tumar lok pe na pa se la bang so adiplu lang sun ka aprang pan nili tum ke cheng tang lo la pen ki claim tang lo pa se nangli hala dak pe nanga chi yok dun je bangke nangli arona vi non tan litum kar julong bangke non 19 ani pudi 19 ani ke nangli tum labangso committee seng populo nasi labangso committee seng se aprang si nangli tum phan pachini lo je korte rajaning ti ba nangli camera pe tum tame rong pha ra sores tame la pen ladak thanglong ke do tum tame diring lo ke do tum tame labangan si on tong te desa ke meji athela ke li tum la kadu ko vi tum tame ning samse akola punai claim bangke wan tap wan pru det ban ang klem aptam ang klem pru det bangking litum ke ning samse la pela bang solam bangking litum ke non tanang pudak lo la ke nang litum tong si pate pegdut pute non tanang litum pana pulo la ka kaprek asais la minang tum pan karbian pustami nang punang kokpo athena litum se nilitum ki puja bangke la dak diplupi arat arong ke dotum ana phan non ang li phana puja bangke nang li kopia ka mathama nilitum la dak diplupi arlok ke dotum arada phana li theklong aderma la dak nangli tum claim rapet do rapet la penang tum kai ki ta chelang toy ajir pijir po phan setami nangli tum do seta kopia posi nangli tum aju chikedat ma labang so alang sun ke la ke aprang ke dam tan kan setame nili tum ladak la so diplu pi ke do thoi phang chorong sengna rong la pen rong hang rong la pen anchu che rong puta sate rang rong lo la se hala tum pen chelang pet si nilitum ke haladak diplu pia langsung along hadak litum kijui ke lang adim litum hemtap ta kim damlo pandam lablo toward abunai lablo sitami labangso tourism department atum non karbeng lo tunmat council pen tourism department atum pen ajok thalang polam pen grand grelang non pa grand pola pen non pangcheng pan po mo ke wang jen ning kan pan ke mo ke wang jin ning kan pan ke pu abatai patana cha po sini tum king samri chot sitami aprang sia bang ke ko masi pa prang loma le ka du ka vitum ta chini mo ka do yin to na pathana la sini legi puji bang ke la pohang lo nilitum si pangcheng pa prang lo nilitum hem tap ta kim nam lo toward a selam lo adim da pan nam lab lo thingpi bhar bhar tan tum pilap lo sitami nona bang ke ha nalitum thanglong asor ba diring asor sinalitum ke nona bang ke litum phan ar kan pik la pen litum phan ar lo ka phan nama tha thepin pen si ban ar ju ji pen pen se ha da ko tourism department sar riti sing hi phang ta milang tum van de van tami claim rap pe dam rap pe na oi pe ta minang litum la da diplupi ke do ara tum la pen la sabang so diplupi ke do hoi la bang so rong thom pliara tum phan aprang si ke nangli tum aju che ka son te mesenji dili nangli phan ki puja bangke nasi la bang so media true pe nangli phan ki pu bangke nang korte raja ning ti nangli phan ka chuning re bangka lalo nangli la pu ki claim bangke chok che nili tumar lok pe na pa se la bang so adiplu lang sun ka pram pan nili tum ke cheng tang lo la pen ki claim tang lo pa se nangli hala dak pe nanga chi yok dun je bangke nangli arona vi non tan litum kar julong bangke non 19 ani pudi 19 ani ke nangli tum labangso committee seng populo nasi labangso committee seng se aprang si nangli tum phan pachini lo je korte rajaning ti ba nangli camera pe tum tame rong pha ra sores tame la pen ladak thanglong ke do tum tame diring lo ke do tum tame labangan si on tong te desa ke meji athela ke li tum la kadu ko vi tum tame ning samse akola punai claim bangke wan tap wan pru det ban ang klem aptam ang klem pru det bangking litum ke ning samse la pela bang solam bangking litum ke non tanang pudak lo la ke nang litum tong si pate pegdut pute non tanang litum pana pulo la ka kaprek asais la minang tum pan karbian pustami nang punang kokpo athena litum se ni tum panang lang plot bate ni litum pana ju pin pen se nang litum akaprek asai kam nang klem det ke
Atin nitum komasi paprang ma la solang putha bang nang tum nang cing dia polo. Tangte la bang so iria ke diring tong purima mante la pu diplu pisi purila. La solam sino penta nili pulo ke. La ke diplu pi ke la ke dolomara lok se purilo. Diplu pi ke la ke nitum ke alang suna biar se ke dolo. Muka duit tanang patana. La solang roi sino tum ke hidida choklem lo. Rit en lo ha lang suna lo antan nitum ke pangcho sor sum ti rit en lo. Sinar sor si rit en lo. La pen la ke la solang ke la ke dolomara lok se la ke lilo. Thang long le kili de. Hala dak diring le kili de. Tangte komasya la bangso alang alok ke doma la si klempo. Kakojana sor. Setame amuka dadhora sor klem nun long ma yo. Amuka diplu sor klem nun long ma. Amuka ha bijulia sor klem nun long ma. Di kakojana sor si bang deng lo klem lo. Hada ka tum si bang tourism department tuma phasa me chipalo tourism department tum hada se asontin me karbiang lo tumas concert pas tame kenangji anta pilo. Hala dak tum si bang ke hada tum si klem lo. Amuka dalam rasor dudun ma. Dudun de mate. La si non tame alang tum la so avivi akam na klem rong la pen avivi na paklang tu da bangke bana klem lo bangke li tum ke chedon rekhe la pen ning tang samse ni tum la diplu pi ke do at hoy dag senarong pen phangchorong pen chenglok pu dolomara arat ke do tum at ke li tum ke ning samse pusi dering alok ba haladak ke klem vek rajaning tia phanta nangli phanang kunang kokpo la si ladak diplu so la pen diplu pi la ke isi vet lo la ke dolomara area si la ke parlo lo la ke nli tum area lo la ke direnga lok la ke paru le la ke direnga ke doara tum ke la ke nang phodun de la pen direnga lok tum ke la ke nang chosok dun de la pen la da ke hawara pat pen chenglok bari bi thungta la ke na anun de setame ni tum la dak rong photrok chot kari ti ni tum la dak diplu so tu diplu pi la roi nia lang ke la ke nitum ke dolomara area si la ke puri lo la pen la ke nitum ke la dak si ke dolo la ke direnga lo ke dotum ke la ke asap na ta la ke nang phodun de la pen along le phelang abari bi thung ta la ka vi lalo nitum pu bangke la se nilihin pen sarite sing hi aphanta chuni re bangke nang le jong si ahoga hak pen jong si ke dam tangani pen nang le nang thek lo na ko humri pen jong si la bangso dim bangke nang le tum tourism department pen ba karbiang lo tum council pen stami nang le tum jong si la tang ko humri pen jong si ahok nang le tum jong si nang klem pipo pulong te litum anat bangsi tang cheng ponai la pen litum hoi pen si klem ponang ji la pen litum arlok la dang bangso di so pen di pi ke doarat kin litum ke la dak protap sing nar pen chenglok la pen la dak phang basa phang chorong pen chenglok langmang rong hang rong pen chenglok sa te rang rong pen chenglok la ka dok la dalam ra kili pen ha kolong kiri ang tabela ke nilitum di dalomara arial la bangke la se nilihin pen kacuri bangke saraphanta nangli puthot labang solam lapen labang so kama bangke jong si chengji lapen klempo pulong te nilitum hoi pen si klempo nangji pusi nilihin pen nangli phancho ning dilo tanili sinarong pratap sinarong kamra hoi pen nili la diplu alang sun alam the pen kor thi tem tan dhaning je lo so puthak nili sitame the thin ni ni du nani alam ke lahan lo achepi ma surihini ra in koi ne second ning kanang bong nilitum larong kli pratap singnar basa phangcho langmang rong hang sartara rat ni tum ching room si ching wai si ka ko jana langsun na sonak thai li tum tala pu isi government na kerap longi mene tu awar sai dui mene to war pe ni sita mene li tum na tu ke dam ke bang ka si sakti si to war pen dang lok ason awar sai dui mene tu pe na jong ni li tum rong clear rat ching room si halamang so langsun na to war ni li tum ko anan ni chi paduk lo pan lo tapi hal dak kilang ya pan mo kibangnya tum dus nang pasang ya pan mendu hem tap tahu dah telong antani litum hal dak tem la kai puat telong chot tani litum kim lo hala soroi ke penangan ke bang tum ta dulu kita me ang song pen khobor en bom lo la si ke the ke ding tum nang than lo aja sitame litum nang sing ki pipo nang chetan pipo so da bang ke nang tum aja sitame chong hong ha sini litum hanang tu masih nilai tentang kan ini ne angbong mangke thang bir tata angsong metan anglele kita kere tum jaja tum same nang sampiri masih nilai tum sitame samri nang kok loja la so puthang non direng pen
sar raja ning ti la pen to sing hi lang tum ek tarikan ni ne 2 tarikan ni alom ne nang tum hapu diring hoi pen nang tum panang hang tu sinil tum bir ta lo la pen punil tum mana thu pen munit tum ta ni bahani pulang sun lang num tanang than hapu pen munit wang ubon ek tarikan ni ekdom tuwaran ta safalo tu sinil tum bir ta long lo isla so bir ta ke long pen akono na phijong amang ke hapu pen si media long pen ni tum bir ta long lo balang long lo hapu pen si na ke klem pu pusi ni tum bir ta long lo masela so puchang ni pudam je bang ke cheng ta ni tum si ke pa pra ni tum klem era pc rong parasol diplomo khala pu lang puru hala tum bang ke ni tum klem era pc lang tum to wanang chepan dun penang lang du inu bahani la pu chingki je than bon ni ber ta long ateng ke tang te la bang soi ria ke diring ben tong parlo ma mante la pu na tum dalamara ahin hoi pen si la bang soi ria ke parlo la bang so lang sun ke la so lang sun bang ke ni tum dalamara iria si parlo dalamara di plus iria lo si hala pu diring pen je bangi po bangke diring asol na thu bangga alang tali le alang le tum bangke chinglu ching thita tan ong te ave hala tum ke men tu ne pine pu ok hanang churi hu nang chinglu ching thita hai same min bangke ni le tum la dalamara di plus iria la rong pli rong pho ku te dalamara hoi lo lage rong chok si ne ke ba rong ke bak ta du yi la so pu thak la so lang gili an ke ni le tum ha phi phua din ben setame la si palang he lo la si ala hong hari tum same la so lang amien ben same ka kli phi same en pon lo amien en pon lo si ni le tum la bang so pu thak bang pu dam ye bang ke ni le hin ban bang ke la si hala pu pen sa re te sing hi sitame jong si nang li ang song pan ke ching ki tang ki gran tang ba ke gran di dog dog du pulote punili tum ma hin na thu bang o ching ki che than na aja se me nang li le hala da ke damang pu kalilo nang li phanang ke hang nang karni tu mi do yok si nang li tar ni si wang lo mi sen lo churo lo asila sonak taxi ni li tum ana thu sitame nang li wang penang chingki nang che than pen ku pi ko son si klem dam te chogi ma meji ma jong si nang li ninga klong pa na ke kroi do pulote ni li tum ma hin dalam rai ria wang o pudi puso patap sing nar basa phangcho lamang rong hang sa terang rong ta pu wang o aja sami ili tum chingki che than na angke jong si ke klem ji wa sai do pulote ili tum cherap siroi na si hala pu pe na bangke nili saraya ning ki phan same chuning ri lo nang le jong si ke klem ji la sara long chirap duni do pulote nang le tum wang rap pen no la puili tum chirap siroi na klem rap pen nang pusi nili protap sing nar arong gang bra hoi pen same nang chuning ri lo langgal nili pulo dia hoi pen nili pasini yang tu la pulo all duar baguri la pe news kelak tum ana pantame kecok cie bangalan loho nilitum la dak di pluso iria la pen di pluso ta mane di plupi sigi cetok lo di pluso ta mane la si lirapes la si di plupi ke sivel lo e bengan pen di pluso nang cetok don lo e bengan ke ha pa tapeng di plupi sigi cetok lo la si non nilitum ke do bom ke di pluso attack sigi do di plupi long sigi do nilitum ke mane ke ju silo mane langsung arai le pudeta melo langsung arai pen itu mah barigi coklem ke pinne barigi coklem pen kilometer sini se dulu luar ke plaple laan bang ke tanong ke nonta gypsy pinne la pu so pi di gypsy pinne ke dam et mun la se dilitu yang diligi piye bang ke di plupi la pen di pluso la pen la rong pli atu la pen rong pli chadali dola mara iria isita dilitu ke la hawari sivera teng la si diligi chuni ria bang ke rites ni pan tame jong sin nang li jong sin tuman kang jinso la pen kerabi do pulu pete nilitum hin pen nang li phanang phalo la sin nang li phan kur wang thu la pen kardom nang pijir lo nang li nilitum nat pen wang pet tum khadu ke thara pete klem lu pete litum sen pu nang li hapula diring hui pen ko pen sa raja ning ti nang pha pen nang li ke dam gala ke chokchi ku pe ala misen lo tame ala ke nang li te sini ne posin nilitum thang nang li phan pu thai we tame itu isi pudam ye bangke non ki pudam kang tu bangke sara janing tia phan muting tu isi pudami tung du ke lan lo ho ni litum phanyong sina ju son te ni litum pen chingki rap sar pen jong si klem son tum thang ta pupi ta men no tu phan bai on pen chingki ke pin pen se lang li klem po sin ni litum punang ko athe ke lan lo litum dak du ve tu mang sin tu thang ta sini ne aprang 2019 pen ko an pen ni tu mala dak langsung phan picnic spot klem nang pu ajoy ne ni tu ala dak pi ke pala ka do ka sa phala da bohata bunai lo hem theng song ta bunai lo
lapen Guwahati dirhi pen dan itu wang lo lapen inut ke theki ding tu wang se mane ni tum gran po lapen aning kan le lo te tu maju ko son lo masar tum plo bete to duklit tha ta jong het la bang so lang sun bang ke ni tum odvek po wa bir tanang le bom ni kan se pen tipi la son lang aju bom tum ta tamen non bang ke ni tum aju le pin bang si pusar raja ning tie bang ha pu pen ko son ne ta bang nang klem lo si la so thak sini litum ni tum ki kham ke la lo klem ve gi pulote tum pu pe si klem ve gi pa lam ok thak sini nang tum la media hui pen